tá vendo? Que ela tá de marquinha. Eita novinha delícia, ela tá de marquinha de fita. Ela não sai da minha cabeça, da cabeçada ela é你别笑。भाग तू भाग तू भाग जा मैं कहता हूँ तू भाग भाग अर्जुन और मैं कहता हूँ भाग तू भाग जा अर्जुन अर्जुन तू भाग